Anu geni nopot ring pertiwian. Eh, ada api di tanah no. Ana nolih niki Rarung Pengantin. Ana nolih niki Rarung wastané niki. Rarung Pengantin. Eh, déwa, déwa, Rarung ni déwa, eh. Orang mengatakan pinudari punya kita kaya anu patih. Asal mungkin datang lagi. Melahang saninganah nyén ané ada di arep déwané ané jani. Nirdon, Nirdon, kaya anu patih pinaka tamu yang wicak. Macan bandengan yang kediri raja. Ayo, mangutaken jiwa pramanan. Né bu macan gandéng di Kediri Raja. Eh, Déwa, Déwa Taskara Maguna, anaké muka Déwa. Patih jagat Kediri né kenapa, Déwa? Né murid. Ah, tiang. Né murid Ni Walu Natek Mirah sing kemunduran apa? Keték kadi rasa tiang ningehang. Nah, apa orang Déwa to? Rarung itu ikan itu. Rarung di Déwa. Pengliakan aji suci biu. Ah, kelas écé nika tu. Kagé ngarep pentasan. Ira kaya anu patih pas ngono pinaka nutung maring Kediri Raja. Pang I Déwa nawang nah, dané ring Kriana Patih pinaka utusan jagat Kediri Raja pang I Déwa. Ananyola namangutaken kawisésan Walu Naténg Mirah. Ané lakar magutang kawisésan Ida Hyang Walu Naténg Mirah. Anan lihat jone. Saling kenal. Eh, Déwa, Déwa, Taskara Maguna. Toi Déwa lebihan munyi nah. Yén saja Déwa mawisésa. Nah, cara genit bakat gas-gas, Lin. Ada nak ngenyuh ngapi, bang bensin ngebyur. Ngebyur. Yan mangkana kita lalu. Yén ana sira sanyuwun kata tanya lawan sira. Sawala akan sira kalian patih nyabut jiwa pramanan. Wah, iya. Tik, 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 tu, tik, tik. Ambil lagi. Aé, di nyereneng, Ci. Wayah. Eh, rarung tuh. Eh, rarung gitu, woi. Iki tanan olih panugrahan Sang Hyang Tiga Wisésa. Olih ané gamel dané. Panugrahan sira Sang Hyang Pasupati. Daging. Mangké tanang laraku, mit jiwa pramanaku. Melangsané déwa ngamit jiwa pramanané déwané. Hah? Tuna yaga, tuna sayaga, bayang yaga. Hei! Hei! Alon-alon musik. Piambiungan jagaté. Inggih, madaging. Mawantah madaging. Telung singa sanda duéné. Jaga padang pundut titiang. Apa lu? Ksatria mautama wantah sakadi punika, malih pidan malih. Angan kalungguh Gusti jaga pacang mélanin jagat. Jangkal mamela pati. Siye, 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 Paduka Hyang. Lanang Palungguh Ibu layak angker ring Palungguh Ibu. Eh, walu Raden Dirah ini, Wo. Mangdane siaga. Macan Gading Kediri Raja, wé. Nyambut jiwa rumana di guru. Eh, déwa, déwa, déwa Ratu. Enak mantuk begitu jani. Atau minangkadi guru né déwané. Ah. Yén kata abang-abang maring Siwa Dwaraka. Oké, tuntung lidah. Ana lén kita ngelahraken paminta tentang waturan oleh Brahmana Tunda Wijaya. Lagi. Walu Ratu. Eh, déwa, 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 Walu Ratu. Sohananing ajah-ajahang panestian menawi niki sampun jangkep ring Siwa Dwaran dané. Menawi to, para abda ingkang Walu Ratu Dirah, daging. Kalian patih dateng mriki. Durung uning pastika anggan dané, Gusti. Kumpulan-kumpulan kawisesana kaya mangké. Nah, daging. Jeg punduhang makejang kawisayané déwané. Atag makejang para sanak sisiané déwané. Palungguh Gusti. Ulun, Sang Hyang Pasupati. Mangké sira dasar guna amingkes tentang waru nugraha di dalam. Aring tungtungan senjata tu, palinget kita Sang Hyang Tiga Wisesa. Ring pucuking senjata. Nocina kawisayan Kediri jago pacang mangkuk. Alon-alon Gusti Patih. Inggih durus, rancap, rancap. Kok nyapi nganapi niku dhuwur, Lir. Éngkén ya minakadi udan dané. Eh, Déwa Walu Nateng Dirah, Déwa, eh. Geni kalawan Wirata, matur agung kalawan Payudan. Wastu bejo minakadi panegara. Ya, lén, lén. Eh, Déwa, Déwa, tas karo mengkono, nak Déwa. Oyong ni panci itu, Kli. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.